Rien pour la place de jardinier. On se connaît, non? Ça se pourrait bien, oui. Oh putain! Le gâteau! À nos souvenirs. Pourquoi t'es revenu t'enterrer ici? Bah ce trou, qu'est-ce que tu veux? C'est mes racines, hein. Et tu regardes jamais la télé, toi, ou quoi? Les emplois, c'est comme les tigres. On n'a pour ainsi dire plus. Qu'est-ce que t'en penses? C'est très bien. Sauf qu'on retrouve rien de ce que t'as sous les yeux. Je voudrais te montrer quelque chose. La peinture. Oh, je le connais, celui-là. Il était sur les billets de 100 balles. Demain, je t'apporte un chauffeur. Mais alors, le chauffeur. Bichonné, ni poudre, ni saloperie. Chauffeur personnel. Est-ce que vous savez ce que c'est que le tzi? Le tzi? Non. C'est japonais, non? C'est tout ce qui est faux. C'est-à-dire l'anti-vérité artistique. Comment elle est, la voisine? Comment elle est, la voisine? Écoute, tu me bassines, là. Elle est jalouse, ta femme? Elle a pas lieu. T'as pas très bien compris, je crois. Je veux divorcer. Mais pourquoi? Tu fais une ou deux bêtises, quoi. Enfin, juste des passades. Surtout des modèles. Et tu l'aimes toujours? Je crois, oui. J'aimerais bien que tu me payes une des choses qui me tiennent à cœur. J'en ai rien à foutre de la peinture. J'en ai marre de rester des heures devant une toile comme une vache devant une locomotive. Elle va passer en dessous. Tourne la barque. Mais tourne, empoté. Je crois bien que j'ai jamais réussi des légumes aussi beaux. On dirait que ça leur plaît de voir leur jardinier couché près d'eux. Et tu t'appellerais comment, toi, si t'avais le choix? Du jardin. Et moi, alors? Du pinceau. Il pleuvra pas demain encore. Ah, tiens. J'ai dit demain. J'ai pas parlé de ce soir.